Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adda kano ti ayuda nga iti sikat a vlogger inton umay alawas Mari Julie. Ayan, Won, nga masapol nga ada ti sticker mo tapno makaawat ka. Ada mo message da iti group chat tayo a content creators. ay nawaw, pangalaan tayo ngay iti sticker, mare. Ada kano iwaras da iti sentro no bigat mare. Data ti mapan mangala iti stab para iti barangay tayo. Ay wala, mare. Kayat ko data. Masapsapa ta inton bigat iti kasta ket adu ti maala ta mare. Mapan mo la ang dagiti pada ta a content creators. Ah? Ay wala. Libre ko naman. Naku nampay mare. Nangina nga tati magatgatang ita. Ay talaga Sige nga rod, mare. Dagasin nakto nga rod ijay balay Wun mare, basta agsagana ka. Alas 6 iti agsapa ket agrubwatan. Narigat ti maibusan iti sticker mare. Agrubwata kon abel lakay. Ay nawa, bigbigatan. Sa dino ti papanam. Agpasentro kami kadagiti padak a content creators ita. Mapan kami mangala iti sticker tapno makaraman tayo met dito'y barangay tayo. Sticker te. Sticker ti sikat a vlogger Isu kano ti maipakita no adda iwaras da nga ayuda dito'y barangay tayo. Aya, Wen, isu amapan kami, tapno addaman mo't maawat tayo. kitaan nyo man tikas tayo ang mangiwaras Ang mga nuday tantuman nga sticker ti pagrugyan ti sana pagkikinawatan, bakit? Dipindi lat tamot Agrubwata ko, tamasapol amasapa kami. Narigat ti maibusan. Oh, idulin nyo dagito nga sticker, nanang. 5 dayta. Di yu pukpukaway na. An-anwak mo dagito nga sticker? Sticker mo ti vlogger daytoy. Talaga nga sticker ti vlogger dayta, nanang. Daytan to ti ipila yun no adda mangiwaras iti ayuda inton Martes. Ay nawaw, aga siman ti 5 nga sticker, July. Di yu pa'y kayat. Adun to ti maawat yung ayuda. Ang mga no ada ti saan ang makaawat. Adda pa'y nabati nga sticker ditoy. Isu ti iwaras mi kan Mari Rosa inton madamdama. Nakababain mo laang no 5 ti awatak ijay. Ay na, basta. Noan niya timbaga, isu ti aramidin nyo, nanang. Nagngina nga tati magat-gatang ita. Masapol nga agdiskarte tayo mo't Libre dayta ko naman. No kayat mo, di si Kanti makipila. Ay saan mabalin, nanang? Nakababain mo't iti daydi a vlogger No makita na nakapila ak ijay. Noan niya timbaga, isulatan ti aramidin nyo. Kumusta, Mari Rosa? Naiwaras mo ka din dagiti sticker. Wen mare, naibuson. Si Kangay. Uray siyak, mare. Naibos mo ti sticker nga da kanya. Dakkel ti maitultulong tayo a content creators dito'y barangay tayo. Naku nampay, mare. No saan agapo kada tayo a content creators, awan maawat dagita nga ayuda. Iso arumbang laang nga irespeto da tayo. Ay wana, sana mabalin alabas-labasan da tayo laang dita. Kita man no irespeto nak dagiti tattao nga inikak iti sticker. Agsilpi taman kay digaya mare. Tapno addaman mo ipus ko iti Facebook ko. Masapul ang maamuan dagiti kabaranggayan tayo titulong nga aramiden tayo para kadakwada. Anya nga tayo sticker damag ko kula sa bakit? Anya nga sticker man ang data, puldo lakay. Sticker ka no, ti sikat a vlogger. No, gusto tinangag ko. Kaday ka no nga sticker ti maipila. Tayo so ti pagbasaranda no asinot may kan iti ayuda.
Awan pa'y matinted da kada tayaw. Ano usan ta ti aguray bakal? Barang at tantumot iwaras da ta apektado ta mo iti bagyaw. Asino ay ati agiwarwaras? Nagiti content creators kanumag. Daro sa akin July, tinapanangala iti sticker para iti barangay tayo. Mala, urayan tang araw lakay. Ang mga nuaddan tumot iwaras da. Sa dino tinagapan nyo, Nana Kulasa. Ijay sintraw basang. At dalanapan ko ginatang. Ay wun gayam. Pudno ka dijay nadamagmay. At da ka numot iwarwaras yung nga sticker ti vlogger. Aywan, sticker ti claim stab no ada ti umay da iwaras nga ayuda, Nana. Inwaras yung ka dahin. Nalpaso na. Anya? Ay nawaw, idi pa'y may nga aldaw nga nangiwaras kami, Nana. Awanan ti sticker nga inigaman may ta naiwaras mo't aminan. Ay, kastagayam. Wan, Nana. Da kami a content creators ti nangitalkan da iti sticker. Ngamen, amuda adakkel ti maitultulong mi diti barangay tayo. Ay, kat nasaya at dayta. Tapno adamot maramanan dagiti kabarangayan. Aywan nakunayo pa'y, Nana. Kumusta ngay, Nanang? 5 kadimot lang tinaalam nga ayuda. May siya lang. Ay, nawaw. Apay ngay, katli mga sticker matiinted ko nga ipila yung. Inted ko iti daduma di upat nga sticker. Ay, nawaw. Apay matakas na ngay. Iso nga rud ali matiinted ko kada kayo. Tapno maramanan mo ti daduma Aywan gayam. Ada nangag ko asayang gusang maipapan kada kayaw. Anya asayang gusang, Nanang. Nakalaslas-tog kayo kanumot a content creators dito yung barangay tayaw. Kunamlan asino kayo kanu nga agsasaaw. Alisto kayo kanupay no ayuda ti saritaan. Naa. Asino tinangibaga iti kasta, Nanang? Iso tinangag ko a pagsasaritaan da kabayatan ti panagpila mi itay. Di mo nangag tabisi kayo mat nga agpaspasikat iti sango itay. Ay, nawaw. Apay matakas tangay. Nalipatan dan samutan dagita kabaranggayan. Ano saan aga po kada kami? Awan ayuda ang maawat da manipod iti dayjay a vlogger. Makitam dayta pa nagsasaaw. Kat punumat, Nanang. Iti panagkunayo ka de. Kat adda maawat yung ayuda no awan kami a content creator. Anya! Anya di ko na maibaga, Mari Julie? Adda ka numit agwarwaras adamag may papan kada tayo a content creators, Mare. Ay nawaw. Anya ka numanan dayta? Nakalaslas-tog tayo kanu. Anya? Dayta ti pagsasaritaan da idi kalman, kabayatan ti panagpila da. Naglukon dagita at tao? Di da nga rod agpampanuno. Amangan mo, numaysa ni Nana Kulasa dita. Dayta ti jak mo, Mare. Jakon sinaludsod, taamok nga agungot ni Nanang. Kasaritak tuman, dahi Nana Kulasa. Wan man, amo man no asino dagita a kontrabida, tapag sasawak man ida. Ha? Awanan bain dagita at tao. Isuda lang nga rudan tinairanod, kastada pa'y. Nangalaan damat iti kasta alaing da. Sa dino ti papanam, Rosa? Awan bibiyang mau. Ay nawa, di mo ibaga nga iti ayan ni Nana Kulasa ti papanam. Anya ko maitakang kano mapanak ijay. Saan nga amin amang ngagyo, kat masapul at tutupan nyo? Ay, saan ang mabalinti kasta kada kami? Amok ti may papan iti dayjay nga isyo. Kat no para kanya, pudnumat nga may. Anya? No agsasao kayo, kat kasla asino kayo akangatuan. Nasayag ka diti kasta nga ugali ti may sa self-proclaimed content creator? No asino man dagita asumanao, makita da talaga. Di mo nakita jepos ni Jaime akan ni Nana Kulasa. Anya timpos na? Adda tinangilik iti group chat yo a content creators. Agasam man di kasya pa nagsasauyo ken kumarim Julie. Sigurado amay samot dayjay Nana Kulasa. Inton sumaruno, di kay sumanao, Nana. Ay, nawaw. Anya nga itibasol ko kun karusa. Amok may sa kayo mat anarire. Ay, di ka maawatan. Agpada kayo iti kaanakam.
Saan kailang anaikan iti sticker? Nagadumot ta na sa uyaw. Ay, di kag sao iti kasta. Tamok nga awan basol kukun ka. Bagbagaan nyo di ka anakan nyo analaing nga agpost. Diyak amo tapos nga bagbagam. Imposible kayo mata. No adaman ti mangagyo a reklamo may papan iti dayta nga ayuda. Kas kada sticker. Pagsasaritaan nyo iti nasayaat. Tama nga no adamot nagkurangan yaw. Kan may sa anyat pagpupudutam aya ket dagiti amamuyo laeng mati inikan yaw. Naa, No agsasao kayo ket kasla personal a naggapo kada kayo ti ayuda. Uray amuyo nga sponsored mo. hay na, jak amon ti aramidok, mare. Ay, uray siyak nga rod, mare. Adumit ti agpo-post may papan kada tayo a content creators. Self-proclaim kun kunada pa yun. No agsasao dagita at tao kat kaslaawan na ramananda. Ay, talaga a barangay dagiti nariri ti barangay tayo, mare. Naku nampay. Isuda lang nga rudin tinatulungan. Nagadupay asa uda. Tijak kayan. Naipost ti pagsasaritaan tayo iti group chat tayo. Naimensyonak pa yan iti Facebook post iti dayjay a Jaime. Nakababain nga rod. Gapo iti dayjay nga sticker. Datayong matan ti bida iti social media. Naku nampay, mare. No amok la akasta ti mapasama. Binukudan tay lakta kuman. Awalag. Dagiti kalugaran tayo mo ta content creators ti starring iti lugar tayo ita bakit? Wala tado mga minti madi asauda. Manula ang ti followers da ngamapaw nakalaslas tugdan. Uray iti Facebook. Sikat damot laeng. Pagdong samad tagwarwara sa damag. Sigurado na ita. Iso nga uyawin ida dagiti kalugaran tayaw tanang atula unay ti purwada. Oray numasabat ko ida di tadalan. Di da mo taglisay. Masapul nga isuda ti mailisyan. Content creators da kanu nga raw. Dakkel ti maitultulong da kada tayaw iso akasta. Di makkelen ti ulo da. Rosa, i-delete mo man timpos mo iti Facebook mo? Sana mabalin, Abel. Ay nawaw. Agpada kayo kin kumaring Julie. Anya nga rod ti kayat dagita at tao. Agul uli magkami. Da kayo ti ayan ti bidot. Iso arumbang laeng nga agpakumbaba kayo. Sana mabalin ti kasta kada kami. Nasayaat nga rob, ti kasta agalag ti may sa content creator. Saan kami nga agunget no amula ang dagita at tao ti pagluglugaranda. Ay nawaw. No inarami julaeng kumati husto. No inuwanas yu dagiti nga sticker ka dagiti agkasapulan. Ken no di kay kumanang isawang iti makapasair. Awan makagapo nga apaanda kayo. Talaga lang kit di ana isyu dagiti kalugaran tayo. Makamukay man langit. Di bale tada kayo mo ti may babayin. San mat asyak? Hanya ti masapul mau Marilina. Awam makide marikulasa. Kaya't kula ang ti umay makitambay dito balayaw. Ay nawaw, apay mo't maray. Dituyak pa'y tanapudot ti ulo ti anak ko. Sigurado asyak tumanan ti pagpupudutan na dayjay. Ni July maray. Wan, agparikot da nga raw ta isura ti starring iti Facebook. Kat no adda ka numot impos da. Wan ta edi na ipusda, bimales da. Nagadumot ti impusda iti Facebook da. Ti amo da siguro akit kanunungan dagiti kalugaran tayaw. Day talaang agpaiso amaray. May mayat kumano nagpakumbabada. Naku nampay maray, ngam awan tahay pride damay. Manula ang ti followers da iti Facebook, ngam nay, nakalaslas tugdan. Nangataw ti panakita da iti bagbagida, kundi da aksiktaran ti bidot da. Ay, jakon amuno anya ti aramidak mare. Maistress akon iti mapaspasama. Uray siyak nga rod mare. Nukas na amakit kita dakdag iti kalugaran tayo. Kas lakat katawaan da tilikliko dak. Agraman followers ta mare.
Apektado matan. Wan nga rod, mare. Kasano nga taday to yun? Jak mat amo no kasano mare. Kasta una yan tibain ko. Mare, anya nga tano agtrabaho talaangan iti adayaw. Aywan anya. Awagak ti amamok ijay Manila. No addahay ring ijay, agpa-Manila tan. Jak la ang sigurado no palubusan nak nila kayo kumare. No siya, talaga nga agpa-Manila ak, mare. Nagado ti kalugaran tayo agumurguran kanya. Agraman pada a content creator, kumuntrada mo tun. Imawag ti kasinsin kong agtrab-trabaho ijay Manila, nanang. Ay nawaw, anya ti imbaga na kang ka. Adda kanuhay ring ijay. Anya? Sumurotakan ko na, tagtrabaho ako ni ijay. Ay nawaw, apay mat a Manila adagaws. Nakababain nga minan dito'y lugar tayo, nanang. Maditi pa nagkita dagiti tattao kanya. Sika ano anya ti desisyon mo? Saan mat a mabalen alapdan ka? No saan kumangamin akas deti inarami jo kinrusa? Di mayat kuma, awang kuma ti parikot yu ita. Anya di nadamag ko, maray. Nagpa-Manila kanumot ni Julie nga anak mo. Wen marikulasa, ijay kanumutang ti pagtrabahuan na. Kunak man no di na kayat ijay. Napilitan laang dayjay maray. Kasta unay nga mintibain na iti mapaspasamak diti lugar tayaw. At damo lang amin basol da. No apay ngamin adida nagpakumba ba? Dayta nga rod maray. Narigat da ang mabagaan iso adayta. Mailawlaw andan. Mala, bareng pagnakman nanti kastaan na pasamak, maray. Sapay la kuma maray. Sapay la kuma ta mapanunot na tibidot na tapos saanan na maulit pay. Ay nawa, anya ti kunam rosa bakit? Mapanak iti ayan ti kasinsin ko. Apa ijay? Ijayak pay lang ang makipurdia Asino nga rodon ti kadwa kang trabaho ijay garden? Mangtandan ka pay lang Nagpa-Manila mutan ni Mari Julie. Saan mo't amabalin ang mabati ak dito'y Nauman tila payag ko iti dayta nga isyo. Da kayo mo't laeng tinangaramit iti pakaibabainan nyo. Ita, pumanaw kayo adwa dito lugar tayo? Un ata nakababain nga rod. Nakapagdesisyon akon kat saanan nga agbaliw day talakay. No kayat mo, di ijay talatan nga agnaad. Sige lang. No siya, agbati ak ditoy, ta ditoy met ti ayan ti garding ko. Ay nawaw! No ammom asika ti adabidot wenno kamalina, di kan agsaupay. Di mon tutupan dagiti mangeg mo, taamangan no sikapay ti mabainan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.